Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat don aphan semi, kardom pi pajir puniklo. Pini abirta thanbang, nelimen, Sami Mirdan Phangchopi. Tangte non, birta angton pen arjupon iktha. Aron alo avepin pen Tinglejang along longle ador kejum pen agari gari kachojor kanghu. Lakhai 23 Bokajan constituency angkang Bokajan range keparlupon forest asai hem atum pen aron alo mate ahukum avepin pen Tinglejang arong along Theri alongle pu amen pen Theri a-committee atum longle anam kejum pen chojor chonghupon-et. Lasonsi Karbi Anglong adang nonke sangti arlong abangke nangkombomlo. Puthot non abangke longle kevaisi chojor ponthu bomlo. Asonsi thekpon longlo. News Desk Report, Karbi Anglong TV9. Mech. Dipen Mech. ক'ত থাকে আপুনি? আমি ইয়াতে মাজগাঁও। মাজগাঁও। এতিয়া আপোনাৰ মাটি ইয়াত চৰকাৰী মাটি উঠোৱা আছে, এইটো কি হৈছে? কিহৰ কাৰণে? আমি এইটো ঘৰৰ কাৰণে লৈ যাম। ঘৰৰ কাৰণে? কিমান ঘৰ আছে আপোনাৰ? নহয়, নিজৰ ঘৰৰ কাৰণে, এটাই ঘৰৰ কাৰণে লৈ যাম। একটা ঘৰৰ কাৰণে। এতিয়া ইমান মাটি খান্দিছে, কিহৰ কাৰণে? আমিতো এইটো খান্দা নাই, আমি আহিছোঁহে বৰ্তমান। বৰ্তমান আহিছোঁহে আমি এইটো। এইটোতো JCB-ৰ লগত খান্দা হয় আৰু মানুহ খান্দাটো চাই লওক আপুনি নিজে ওচৰত যায়। আচ্ছা, চৰকাৰ মাটি ল'ব কাৰণে ক'ত, কিবা, কি বুলি কয় এইটো? নাই, এতিয়া যেনিবা কোনোবাই মাটিটো দি আছে, হয় নহয়? পইচা লৈছে তাৰ বিনিময়ত, এনেইতো আমি লৈ যোৱা নাই, পইচা দিয়ে লৈ গৈছোঁ, পইচা দিছে, সেইটোহে আৰু। তো কোনে পইচা দিছে? কোন পইচা দিয়া মানুহ কোন হয়? পইচাটো আমি দিছোঁ যেনিবা। তো পইচাটো সিহঁতে লৈছে বুলি, মাটিটো দিছে বুলি আমি লৈ গৈছোঁ। আচ্ছা, মাটি মালিক কোন আছে? মাটি মালিকটোতো নাই বাৰু বৰ্তমান, ইয়াতে এই দোকানটোতে পইচা লয়, এই দোকানটোত আপোনালোকে সুধি ল'লে গম পাই যাব। তাতে মানুহটো আপুনি জানিব, নাজানিলে কেনেকৈ পইচা দিব? তো পইচা লোৱা মানুহ কোন আছে? কৈ দিব নামটো। নামটো নাজানো আমি। আমিতো আমাৰতো এইটো আমাৰ এৰিয়া নহয়তো। Diplupi alangsun along kaprek area atum nangkacheredetji aphan kabor-i ajok Diplupi alangsun pen Tibokhet arong asor atum pherangke amei kangni. Lasonsi lakhai 26 Duarbagori constituency keparlu Diplupi alangsun pen kahelo kilometer 10 an doji Diring Polling pen kahelo pusi pherangke kangni atum pen thanpon. Lasonsi kedamtang Arkoi 2025 niphai 2 arni Diring Polling along BJP rat saikon angkur Rajen Engti pen nangjalindunsi Tourism EM Ritesh Enghi lapen WWF atum aphan Diplupi alangsun along an chingridam. Bangso alam aputhak Diplupi alangsun pen kachekoino Dolamara area keparlu Diplupi State Pasa Phangcho arong, Pratap Singnar arong, Lamang Ronghang arong, Sar Terang arong arat atum aphan inut aphan ta parjuje pin pen labangso Diplupi alangsun joijoi pen nangkeklemji aphansi kabor-i pusi alanglitum pen lamthe chepakangpon. Alanglitum pen kaningjepon ke Diplupi alangsun aroi ke Diring le kili kali, lake Dolamara area si kili. Anparta sorkar pen labangso Diplupi alangsun aphan nangklempiji mene pu ajok Diplupi alangsun pen chekoinot arong arat atum pen kedamtang sitame labangso Diplupi alangsun aphan kepangthir asai lapen hem ta heihui sitame kimdamlo pusi alanglitum pen ningjepon. Bangso along alanglitum pen kachiningri pon ke tovar heihui klemponji pusitame Diring pen kangdet nangji. Lake Dolamara anatthu pensi tovar heihui sitame klempon nangji pusi Tourism EM Ritesh Enghi lapen WWF atum aphan ta chiningripon. Lapen alanglitum pen kachiningripon ke Diring pen kevang rat sai klembangphu Rajen Engti aphan sitame klemjamjedet ra Diplupi alangsun pen chekoinot kedo arong arat atum pen chingki chethan ra klemdam rapet nang pusi alanglitum pen chiningri. Jongsi patoite klemdet pulote kaprek angdeng sitame nangpu nangkokpo pusi pherangke athengno ningjepon. Lapen bangso pherangke kangni atum pen Tourism EM Ritesh Enghi lapen WWF atum aphan sitame adim aklong an nangkahumri apot kachoro sitame pajirpon. Duarbagori pen Solomon Engleng report, Karbi Anglong TV9 News. Itum asar Tourism Department along alangli EM Ritesh Enghi alangli aphan nelitum thangta pudam athai ave. Alangli kechokche ke nelitum thekdam longle. Sitame nelitum kipudamji pu abangke ladak Diring arlok along kedo haladak ilitum akorte lo Rajen Engti. Lapen hadak Ares Langho atum do je Raju Tisso pu do, lapen ako pu ladak along sitame do, de ladak Rongphar arong along sitame inut banghini atum do. Sitame itum amen sung lorlelo, sita jasemet abangke non amat alangli non BJP along kedobom lapen kikhibom ke alangli non Rajen Engti henlo. Lapen hala Raju Tisso atum aphanlo. Lapen haladak penang atum dolo. Lasi ne kenangsot abang neli kepudam abang ke lahelo. Alangli la Rajan Ingti nangli kopi kamatha ma? Nangliphan nangkepuji abang ke lapulo, nangli chokche pule nelitum jasemet ke nangkepu kali. Setame nangli mesenlo je la Tourism Department EM Sir Ritesh Enghi aphan nanglitum dak Diplu Langsun an vanlo, nangphalo, lapen nanghumrilo, vanlo mesenlo. Setame aphrangsi abang ke, nelitum kepuji abang ke ladak Diplupi arat arong kedo atum an aphan non nangliphan nangpuji abang ke nangli kopi akamatha ma? Nelitum ladak Diplupi arlo kedo atum arat aphan nangli theklong adet ma? Ladak nanglitum klemrappet, dorappet, lapen nanglitum kaike ta chelangtoi, ajirpi jirpo aphan setame nanglitum do. Seta kopi apotsi nanglitum arju chikedat ma? Labangso alangsun ke lake aphrang kedamtang aningkan setame nelitum ladak laso Diplupi kedo athoi Phangcho arong, Sengna arong, lapen Ronghang arong, lapen Anchoche arong, pu ta Sar Terang arong lo. Lasi halatum pen chelangpetsi nelitum ke haladak Diplupi alangsun along ke hadak nelitum kejui kelang adim nelitum hemtap ta kimdamlo, pandamlaplo, tovar ta bonailaplo. Setame labangso a Tourism Department atum non Karbi Anglong Autonomous Council pen Tourism Department atum pen ajok thalangpo alam lapen grant grelang, non pa-grantpo lapen non pangchengponpo mo kevangji aningkan pen ke, mo kevangji aningkan pen kepu abatai pata nangkacha apotsi nelitum ke ingsamri chot. Setame aphrangsi abang ke komatsi paphranglo ma, le kadokave atum ta chini. Mo Purthimi kongri aphan Ritalin mate ingdeng 25 kechok karcho. Kedamtang 2001 asengkan pen Purthimi kongri aphan karcho, Purthimi kongri hemphi karcho adovan pen chepatirpi ponsi vangbom dambomsi pining 2025 asengkan anke ingdeng 25 mate Ritalin karcho angdeng an nanglelo. Bangso karcho amei kedamtang Arkoi niphai 18 arni pen pangcheng ponsi Arkoi niphai 20 arni abangke nitur nijang nirep nihang Karbi Anglong kedo an arat pen Purthimi kongri aphan karcho ajaimek pedo ponlo. Alanglitum pen akemang ke Karbi Anglong Hemprek apharman, longri apharman, khei apharman, jutang adhorom apharman si Purthimi kongri akengri kardom kardi melur kekai pensi chesong ponlo. Lapen thu alanglitum ke akeng pen kedamlok du 101 sose rat atum charting chen pen Purthimi kongri aphan archo ponlo puta Purthimi kongri hemphi karcho adovan ameiphu Bidya Sing Hanse pen ningje. Lapen pining an ingdeng 25 mate Ruptalin karcho kepado ponlong aputhak bidisar Birendra Hanse pen pachini ponthu. Anparta Purthimi kongri aphan kopi apotsi kardom kardi ponma aputhak klardak pen kurupi Sika Hansepi pen pherangke atum aphan nangpachini dunthu. Niphai 20 arni lo. Lapen ladak Purthimi kongri hemphi karcho adovan along penang pen anke Purthimi amahang thek along 25 angdeng anlo. Si ingdeng 25 kechok along sitame nelitum kaita ningkanvang sitame tirpipi kehang pusi pulo. Laso tirpipi kehang ajoine apharman apharman ke longri apharman, khei apharman, jutang adhorom apharman. Lasi kaita longri aphan nelitum dak kachesong pon do, khei aphan ta nelitum dak kachesong pon do, lapen ejutang edhorom aphan ta nelitum kachesong pon do. Sita nelitum kachesong pon abangke milur pensi kachesong pon, banta pensi kachesong pon, lapen mahaprasad lapen angdeng ahoi lun lam pensi nelitum kachesong pon. Halaso chesong ajoine abangke longri, bangso alongri ta longri pachelong dapprang nang pu apharman nelitum kaita hok ponlo lapen panong ponlo. Lapen laso akhei kaita rengdok rengni pado nang pu nelitum kaita jong ponlo lapen kaita nelitum ardom ponlo. Pen laso akhei along ajutang adhorom sitame ansose kepame kepangjang pon thekji aphan, ketalon karcho along sitame nelitum pangjang ponji aphan Arnam along jirjume hang ponlo. Lasi ladak Nagaland adui ahoi Lahorijan PRF alongle aron re pen pangthek thekthe atum longle kepangthai alam kikiklang. Pini niphai 19 Arkoi achiklo 21 number Borjan constituency angkang lapen Lahorijan Forest Beat keparlo Upper Hatoka Langtuk Kramsa arong pen Hajongpur Nagaland adui ahoi kedo Lahorijan PRF keparlo chinilor tame pangthek thekthe atum achiri achiri longle kepangthai mate land encroacher alam kikiklang along Karbi Anglong Land Protection Committee ahin pen ahokpet kachiniji aphan kahumri dam lapen Manja Forest Central Range abitung tame palidunsi kangthai dang adim theklongsi isi hini hemso hemtap chokim theklongsi eviction tekanglo. Karbi Anglong Land Protection Committee kahumri dam ahut inutnat aphan ta theklongledet ajok klardak alamthe longponpedetlo lapen ningduk chipaklangponlo. Lapuson sai langno ke klem nangne pusi ningjepon lapen ahokpet akangsai along nangji pusi pherangke athengno ningjepon. Lapen komatne jongsi kacherap chito atum do pute aron ateng pen ingsaiponji pusi kachinipon. News report, Karbi Anglong TV9 News. Nelitum ladak Nagaland border adim ke Kramsa arong lapen Hojongpur laso ahoi along ladak ke Lahorijan PRF kaparlo Lahorijan PRF kaparlo laso anampi along ladak komat atum ne pangthek thekthe atum bahari angkangpi aram paruhuplo. Lasi laso paruhup along masi paruhup ma laso pangthekji aphansi nelitum vanglo. Laso kevang ahut Lahorijan Beat a forest atum sitame abitung pen vangsi nelitum chetonglo. Alanglitum methang asai cheklem tekanglo. Nelitum kachini aphan bor-ilo te boiphis tame tiok aphan ta chetongledet ajok nelitum labang pangthek tekang thekthedetlo. Lasi ladak labangso alongle, pu-an alongle keme along komatsi kepekdet abang ma, la mane mana kepek kali pulote alanglitum ta nangchejok lutlut ke haiheji. Lasi badu sitame laso sai langno abang ington nangpo. Bangso sai langno abang ke ilitum Karbi Anglong along padover nangnelo pusi neli choningri kangtung badu abangphu sitame. Athe longle ke aso vangvelo, ili monit atumsi nangchanbom choji, longle ke nangchanchelo. Lahai alongle jongsi ilitum bang aphan chipibom pulote mo ephrang ilitum do thaisi avedetji. Lasi nelitum arji keding open karjulong ta kali, nelitum atumi masi karjulong pensi pini mana humri phitlo, tongsekot pen. Te boiphis sitame nelitum adim aklong nangkele apor abang ke dak ke pini Sunday pone pini badu ta ave. Ahokpet abang nelitum ke klardak alam, komatsi keklem ma, koson pensi nangklem longpop ma, pu nangkahumri si kevanglo, nangchiniji aphansi. Te boiphis sitame nelitum pini amonit abang nangpangthek longledetlo. Lasi neli kachoningri kangtung abang ke dak tebok terai atum komat ma kachini dun atum abang klardak pen nangpachiniji aphansi choningrilo. Kardom. Biju Lekthe achor Jusendra Rongpharpi hem pen kedam thangnat kethan tekang kedet ajok ahem atum manghuprong. Pini niphai 20 arni lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Diring Lekthe arong amekar Biju Lekthe achor Jusendra Rongpharpi hem pen kedam thangnat kethan tekang kedet ajok achor asomar aningse atum aphan kemanghuprong. Lasonsi kedamtang niphai 18 arni pen ahem achor pen thangnat alam avepin pen hem pen kebarjui ajok adon arap aphan birta chipilap ta kachelongledet ajok non apor manghuprong asonsi. Achor amen Biju Lekthe arta 45, Biju Lekthe achor Jusendra Rongpharpi arta 31, arong Diring Lekthe asomar banghini, pinso inut arloso inut, arlososo arta 19, pinsoso arta 14 pusi pachinipon. Laso along achor Biju Lekthe lapen adon arap pen tongsekot Dolamara Police Station along an missing case pidamlo. Laso along Karbi Anglong arat lapen Women Justice Forum lapen KSA atum aphan choningripon. Laso along Jusendra Rongpharpi anengso pen tame anengpi Jusendra Rongpharpi nahok le dodam setame puthot amethang ahem an chevang thura akai ateng ning arong pen kedolongji aphan hem chevangnon pusi mekri buprup pen choningripon. Lokhimi Juri pen Mongol Sing Kro report, Karbi Anglong TV9 News. Lasi kadokave all Karbi Anglong arat atum aphanta neli choningri iklo, neli hem asor aphan madu le theklong pusitame dak neli hem arbung arphek nangpacheleji aphansi neli ahin pen choningri iklo. Neli ning thepon iklo. Lapen KSA atum aphan, lapen Women Justice atum aphan, lahai atum aphan pen nangrapdunpo, nangripidunpo pusi neli ning theparpiklo. Nangli hem asor amen koson ne? Neli hem asor amen ke Jacinta Rongpharpi. Nangli men ke? Neli men ke Biju Lekthe. Nanglitum osomar bang an bang do? Osomar banghini. Akleng abang ke Hunmili Lekthepi. Akebi amen ke Sarbangli Lekthe. Nanglitum arta ko-an bang dolo? Akleng abang ke ningkan 18 lo. Akebi abang ke ningkan 14 lo. Kalang di. Tangte nanglitum la dak pen hem pen damjui pen nanglitum puriar hoi pen sitame nanglitum chikhobor longlo ma? Oh, nelitum puriar anta sa phona phuni lo, chikhobor lo, nelitum aphan non anta nahok ta sang namde pu lo si chelong ronglo. Mane nahok ta khobor kuri laplo, longledetlo. Tangte nanglitum inut bak aphan mate son information kipi son dolo ma? Nangcherapdun tha puson. Information kipi abang ke nelitum ke avelang. La Nanglitum inut bak aphan information kipi son do-iklo ma? Oh, nelitum pi-iklo, dak Dolamara thana. Atum aphan information nelitum FIR atum chipi damlo. Lapen dak nelitum Karbi Anglong Women Justice atum aphanta nelitum choningrilo. Lapen KSA atum aphanta nelitum choningrilo je nanglitum laso neli hem asor aphan theklong abang aling sitame nangrapdun tha lapen Women Justice atum aphanta nang ne choningriji abang ke lalo. Neliphan nangrapdun tha, la non ne tip tip pen abang ke. Ako nangrapdunpo pusi neli alanglitum aphanta choningrilo. Ako KSA atum aphanta thekthe lasonlo. Neli hem pen ke. Tangte ante nangli la, nangli hem asor aphan pilon te non ladak message pale kangtung ke? Neli hem asor aphan message pale kangtung ke, je hem vang-o, nahok le do sitame dak hem chevang-o, osomar banghini do, aning chereng lo nema, osomar manghu pronglo, lasi nahok le do sitame nangvang-o pulo. Aning solo, lasi dak alangtum chobhong chingchek avepin pensi, nening ta damjuilo, konat tong done, nat tong damne, puriar don rap anta chiri laplo, chikhobor laplo, long athai avedetlo. Lasi, anke non ke puriar hem isi don rap atum ta manghu prong asonsi dolo. Lasi, kachiningri thuji ke KSA atum aphan ta nangripidun tha, lapen Women Justice atum aphan nangripidun tha pusi nelitum nangchiningrilo lapen nangripidunpo pusi nelitum ta ning kethelo. Lapen nelitum la nelipei, nelipo sitame manghu prong asonsi dolo. Hem akesar ta keso. Nelipei ta keso, hem ta langpi abang ave. Nening an avelo. Anke nelining abangsi avedet pute hem ta lanapi abang avelo, ha osomar banghini do. Kachiru loklok pensi kedolo. Hala arloso akleng abang ta non college dunlong ta, hadak ta keso. Lasi ning nang nahok le do sitame, hem chevang-ot, nangpu abang avelo, nangtheng abang avelo, nangphansi don rap atum ta nangkiri chonpro lo ne. Nang ijinso pen nangvang tha. Ne hala Hunmili pen Sarpangri aphan nangchijinso tha. Nang bihek pen kelana chepaduk ke pen nangpisi dolang ma ne. Ako ne-ik aphan jinso tha. Ako nang nepo nepei aphan ta jinso tha ne. Nangle langle. Klempi abang ave, dampi abang ave pute, masi klempi abang dolang ma ne. Netum ke lapu kaike tame. Tangte pini abirta ke la-ansi ingtonpon-ikkoklo, domi thakme.